Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Āe mārika, ko te kurī herehere nā Ngāpuhi koinā te tāwai, te taunu, te whakatakē nui i puta i ngā rangatira o Ngāpuhi i tēnei rā mō David Seymour, kia mau tonu mai rā. He te paraike te whero nau e te Kawana e. A heria mai e nga wahine o te Tai Tokerau te paraike te whero hei tohu porotēhi ana kite mai ana koutou e tare tonu nei enei ripene hei tohu porotēhi. Nō te rani nei i ū te waka o Waikato-Tainui rātou ko Te Arikinui Kuini Nāwai hono i te pō ki te tuku roimata kia Kahurangi Iritana Tawhiwhirangi kia ū tonu mai. Nō reira kei ngā maunga whakahī o te motu tau mai anō ki te karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i Waitangi nei. Tēnā koutou katoa. He kurī herehere nā Ngāpuhi, koirā te kōrero a Ngāpuhi mō te kaiārahi i a act mō David Seymour i ngā kaitōrangapū e pōhiritia ana ki runga o Waitangi nei i te ata tonu nei. Ko te whakatūpato ia i rere ki a Ngāpuhi otirā ki te iwi Māori i mua i te pōhiri i te ata nei kia kaua e tuku mā Seymour te riri e kōrorirori ake. Me whakawhiti atu tātou ki a Rāniera Harrison kia rongo ai tātou i ngā kōrero o te wā, nā, kei te piriti matua o roto o Waitangi a Rāniera e tū ana e te tuakana. E mihi ana ki a koe, he aha ngā kōrero kei a koe? Te Manahau otirā, tātou, te ao Māori, tēnā koutou, tātou katoa, āe mārika e kite mai ana koutou kai muri i ahau ko te piriti matua o Waitangi, na, e, e, e pahū mai ana, e pōmu mai ana ngā taitamariki o tēnei takiwā, hoi anō ko te pōmu nui pea, ko te taunu, ko te whakatakē, ko te tāwai i puta i tēnei rangi i ngā māngai o ngā rangatira ā-iwi o, o tēnei iwi o Ngāpuhi mō te koroke nei mō David Seymour, i rongo rā tātou i te kōrero koia rā ko te kurī herehere nā Ngāpuhi, āe, i, I āhua pērā i tēnei rā, hoi anō ko te whakatūpato nui i puta i ērā, i aua rangatira rā, ngā rangatira o Ngāpuhi, ā, ki te iwi o Ngāpuhi tonu kia kaua tātou e tuku mā te, mā te riri, mā te riri tarāwhare, ā, tātou e ārahi i roto i ngā whakawai a te koroke nei, a te koroke nei a David Seymour kua whakaeke mai ki runga o Waitangi i tēnei rā. Inā te tīhake iti o Ngāpuhi ka tau ki Ruarangi, te whare rūnanga ka titiro. Ki te whare pāremata, otirā, ki a David Seymour. Mena puta ai te whakakōrero ki a ia, ka pēnei hau ki a ia, Ka koe, he kuri herehere nā Ngāpuhi. E, hei tā Ngāpuhi here ai e ia tana kurī i te whakaeketanga mai o ngā kaitorangapū i te rā nei, ko te mea kē. Kaiwhakawai a Te Uira Tanukupoto o Ngāpuhi ki ngā maunu e whiua haeretia nei e David Seymour. He mea tū whakamana i a Ngāpuhi. Hakoa te riri kei roto i a mātou, hakoa to mātou hiahia, He patu kei te haere, i mana to tātou tū. Ā, ko ētahi atu anō i whakahaere i ā rātou ake tohe. Ko te mauri o Toitū te Tiriti i kawea mai ki konei, ēngari i wehe porotū atu i te whakaeketanga mai o Seymour. Pēhea te tangata kuare ki te ito, ki te pūtake o te Tiriti o Waitangi e pōhēhē he mana tāna ki te raweke, ki te haututu, ki te takahi i taua papa pounamu, me te mea ka noho wahangū mātou ngā uri o ngā rangatira i tā moko i taua kawenata. Ā, e rāngona ana te puhapuha mai a Ngāpuhi ki tana manuhiri. Here are some problems that you can't turn your back on because the numbers do not lie. Ko te paraikete whero nā te Kāwana i huri tuara, he tohu Ngāpuhi mō te whakapono kore ki ēnei āhuatanga. E kore ia ko te neke i tana te, te rori e haere nei ia me, me tōna pāti, ā, ko tāku, kaua e tino titiro ki a ia i te mea ko ia te karetao. Āe mārika nā wai i kurī ka karetao i a ia nei nā, he tohu mō te rikarika o Ngāpuhi ki ēnei mahi. Kei te au i te mamae, kei te ngākau haunga anō te ao Māori nahe, Aotearoa puta noa e mamae ana ki ēnei mahi. Hei āhea e ai ēnei tū wānanga mō te Tiriti katoa, hoi nā nō te pātai horekau kē anō, kia tau. Ko tā ngā wāhine o Ngāpuhi i te rā nei he mau i te whero hei tohu whakahē mā rātou i te kāwanatanga me āna kaupapa. E mārama pū ai tātou nā te aha i pērā ai, me whakawhiti atu tātou ki a Hārata Brown. Hārata, he aha ngā whakamārama kei a koe? Me hoki pea ki tērā o ngā waiata tawhito nō roto mai o Ngāpuhi e pēnei ana, E te paraike te whero nāu e te kāwana e hei. Anā kite tonu mai ana koutou tare mai ana i te rākau nei kei mua mai te whare rūnanga ko te rīpene whero, he mahuetanga i homai o te wairua i kawe mai e ngā wahine o Te Tai Tokerau ki konei. Kotahi rā te moana nui a Kiwa. E te paraikete whero. Wahine mā, maranga mai, maranga mai kia kaha. He wero mā te whero. Ko te tikanga o te huri tuara, ko tērā anō, kia huri pēnei, Kaua e kōrero mai ki au, kāore ahau e whakarongo ana ki a koe. Ko ngā wāhine o Te Tai Tokerau e tū ana i runga i te whakakoretake i ngā mahi o tēnei kāwanatanga ki a tātou, mā te Paekete Whero e tohu. Tahi ana he te reo karanga o te hau kāinga. He auē nahe mai ngā reo karanga nei. Tukuna te reo karanga ka haere mai, kia kotahi te reo o te wahine ka tukuna atu, kia iti i ngā wāhanga o te pōhiri. Mārama ana mātou, horekau rātou e aroha nui ana ki a mātou. I te rūkahu i puta i te waho o ngā kaikōrero o te Coalition. Ā, kua rerekē ngā mahi a te māreikura o Ngāti Rēhia, te hapū tonu a David Seymour. Ka ū au ki tērā ki te kōrero a taku hapū me taku iwi. Nō reira, e kore koe e haere mai me te manuhiri o te wā? No, kore hau. Ka noho hau i te tatari i a rātou i konei i runga i te māhau. Tēnei rā e whakamana ana i te tū o te wahine ki roto i ngā kaupapa o te Tiriti o Waitangi. Mōhio nei tātou i te wā i oro puta mai ngā paraikete whero, i mau ngā wāhine ki te porotēhi, ki te whakahē i te ngā mahi o te kāwana i tērā wā, i te wā o te 940 pea. Paraikete Whero is our activation. I marika ko te mana o te wahine whakanoho tāne, koia e whakatinana nei. Hoi nō rā e te iwi, kei taku taha i tēnei wā te kaiārahi i ngā kākāriki a Mārama Davidson, kua hoki mai nei ki Waitangi, kua hoki atu anō hoki ki ngā kākāriki whai muri iho i te hia marama e pakanga ana ki te mate pukupuku Mārama e mihi ana ki a koe, otirā, ki tō kaha. Kua hoki mai koe ki ngā aiga me ngā whakamātautau o te ao tōrangapū, ka mihi ki a koe te tuahine. Ki a koe e te tungāne e roa rawa te wā ka tū māua ki te ki te whakawhitiwhiti kōrero ki te ao, ā, nei rā te te mihi, te honore ki te tū ki tō taha anō. Nōku kē te honore e hoa, engari e tika ana kia pātai au ki a koe, kei te pēhea koe i tēnei wā? Kei te ora tonu e hoa, ā, kei te haere te mahi, kei te ora tonu, ā, me te aroha, te, ā, me, ā, me taku ngākau nui ki a rātou e aroha ana ki ahau, ā, mō te, mō te katoa o taku haerenga, ā, nei rā te mihi atu ki a rātou, ki a koutou katoa, huri noa i te motu e tautoko ana, ā, tautoko mai, aroha mai i tēnei wā ki tōku whānau hoki, ki taku whānau whānui. Ā, nei, kua hiki taku wairua, ā, nā te aroha ki ahau. Kei te ora tonu ahau, kua rere ahau ki te whakahoki ki te ao tōrangapū. He aha, māku e mea atu ki a koe, he māmā noa iho ki a mātou kia arohaina koe e mātou. He wahine pēnā koe. Te pōhiri i te rā nei i reira koe i waenganui i ngā, ngā taniwha o te whare pāremata. Ka mutu, i kite rā tātou i a Ngāpuhi e huri tuarā ana ki a David Seymour i te wā e kōrero ana ia i te marae. Ana ka huri tuarā ki a, ki a ia, ā, ka tīmata ia ki te kōrero, kua haere tētahi ki te kawe ake i te rākau whakapāho reo, ēnā momo mahi katoa, ngā mea i kite rā koe i te wā o te pōhiri i te ata nei, pēhea ō whakaaro? Ki ahau nei he tohu pai, he tohu kaha ō te iwi. He tohu pai, he tohu kaha ō te iwi o Ngāpuhi, ā, me te hau kāinga o te whare rūnanga. Ki ahau nei, ai, tika ō rātou wairua. Nā te kino o te kōrero o ētahi o aua tōrangapū e takahi ana i te mana i te Tiriti, ā, nā tērā te, te tohu o, o tērā mahi, o tērā momo mahi, ā, kua huri ō rātou tuarā ki ngā tai, kaitōrangapū. Kai te tino tautoko ahau i te hau kainga, he tohu mārama te kite i ō rātou riri ki ngā tai, Kaitōrangapū e raweke ana i te Tiriti. Ā, nō reira, tohu pai, kei te ora tonu te ao Māori, kei te ora tonu te hau kainga me ō rātou porotēhi ki, ki ngā kaitōrangapū, ahakoa ko wai, mena ka takahi koe i te mana i te Tiriti, ā, ka tū kaha te hau kainga. Tika tāu, e whakaae ana au ki tāu, nā te mea i kite tātou i te porotēhi, engari he porotēhi i roto i te rangimārie. I rangimārie te porotēhi, huri tuarā, noho wahangū, paraikete whero. Te manaaki tonu o te, o ngā hau kainga, o te hau kainga, o te whare rūnanga ki a mātou ngā kaitōrangapū katoa, āe, i roto i te rangi, i ra, i raro i te rangimārie tonu, engari he tohu, he tohu pai, he tohu kaha. Nō reira, mō te Pāti Kākariki, he, he kōrero anō nā te haukainga, e kore e riro te tino rangatiratanga o ngā hapū o Ngāpuhi ki te Karauna. Ā, nā tērā te, te kaha o te haukainga, te kaha o te iwi ki ngā kaitōrangapū. Me taku mōhio, kei te tino harikoa o hoa a Kākāriki, kua hoki koe ki waenganui i a rātou. He aha ngā mahi nui kua oti i a koutou i tēnei wiki, koutou i ngā, i oti i a koutou ngā Kākāriki, ngā mahi i mahia e koutou i roto i te roanga o te wiki nei? Well, titiro ki te kotahitanga waenganui i ngā hapori ki te tū mō Te Tiriti, nē rā? ngā tangata whenua me ngā tangata tauiwi, ngā tangata moana, ngā tangata tiriti katoa, ā, me ngā hapori e tū kaha ana. Ko tērā te mahi o te Pāti Kākariki, ki te whakamana, ki te tautoko i ngā hapori. Kei ngā hapori te tauira mō te kotahitanga. Me whakarongo! Tēnei kāwanatanga whakarongo ki ngā, ki ngā hapori, ki ngā iwi katoa e, e tautoko ana, e aroha ana i Te Tiriti. Um, kei reira te tauira mā tātou, mā, mā te kāwanatanga ahakoa ko wai, ā, ko tērā te tino mahi o Te Pāti Kākariki ki te tautoko i tērā haerenga o ngā hapori. Marama, tuawahine ake nei koe, tuawahine ake nei koe, mihi ana ki a koe. Ko rangatira te karere i a koe i tēnei rā, rawe katoa ēnā kōrero, ka mihi te ngākau ki a koe. Marama Davidson, taku tuahine, kaiārahi i te rōpū Kākāriki, tēnā koe. Ngā mihi aroha, tēnā Kia ora. Kāti e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga. Thank you. I tae atu te Kuini Māori a Ngāwai Hono i te pō ki te tangihana o Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi i te rā nei. Kia mau tonu mai. Kei aku rangatira hoki mai anō ki tā te karere whakapāho atu i Waitangi nei 2025. Kāti, ko te rā tuatoru tēnei o te tīrahatanga o Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi ki te marae o Te Poho o Rāwiri hei aha, hei tangi mā tōna iwi. Ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te kōhanga reo, ā, e hia tau ai ia e mahi tahi ana i te taha o Te Arikinui o Te Ātairangikaahu i roto i taua kaupapa, arā te kaupapa o te kōhanga reo. Nō te rā nei, ka whakaeke te mokopuna a Te Arikinui a Kuini Ngāwai Hono i te pō ki Te Tai Rāwhiti ki te whakapuaki ake i te ngākau aroha ki a Tāwhiwhirangi, otirā ki te whānau pani. I reira a Tīmoti Takiwai, ā, kei te hono mai ia ki tā tātou wānanga ināianei. E Tīmoti, i pēhea rā tēnei rā ki runga i te marae o Te Poho o Rāwiri? Tēnā koe Scotty, otirā tēnā tātou katoa. Ko te wairua o te rangi nei, i te whakaeketana mai o Te Arikinui Kuini nā wai hono i te pō, he wairua kakama, he wairua pōuri, i pupū ake, i pupū ake te pōuri, i kite i te pōuri i runa, ehara noa iho i te Kuini, engari i runa i te marea katoa. E mārama ana tātou a Piritata a Kahurangi Iritana ki te taha o Te Arikinui Te Atairanikaahu, anō hoki ki a Kīngi Tūheitia kua ngaro nei, nō reira i kite a ka tika i te mamae. Hai runa i te kanohi o te Kuini, i pupū ake anō hoki i roto i tētahi haka. Ka he āhuatana karekau e kitea whānuitia a tērā ko te Kuini, te Kīngi rānei ka tū ki te haka i ēnei tūmomo kaupapa. Engari e whakaatu ana tēnei i te ranatira o te wahine nei ka tahi, i te te mamae o te Kuini ka rua, i te horapa katoa o nā mahi, te hirahiratana o tēnei wahine a Kahurani Iritana Tawhiwhirani ki te ao katoa, ki te ao Māori katoa ka toru. Āpiti atu ki tērā, ko te ranatahi, koirā te te kaupapa nui o runa i te pae i tēnei rani, ko te ranatahi, ko te taiohi, ai ki te marika katoa i te hāpai ō o muri i te kīhini te tunu kai ana, nō reira kia tahuri atu tātou ki tēnei pūrongo. I te hapori e whakakotahi ana ki te tuku i te aroha mō tō rātou ranatira. Ā, tērā a Nanny Eadie tona, te katoa o tana oranga i whai koha, i whakaaro nui ki ngā tamariki mokopuna, ā, kua tae ki te wā kia whakahokia tērā koha ki a ia me tona whānau hoki. E whakariterite ana te hau kāinga inā kai whānai i te tini neronero. Ko tāna ko te hāpai i te kaupapa o Te Kōhanga Reo me ana whawhai nui. Ā, waiwai atu a Kamo. I te taena mai o Kuini Nāwai hono i te pō mai Waitangi. Ki te whakahōnore i tēnei wahine rononui me tētahi haka motuhake. Ko Iritana te manu whakaaweawe i whakauwhi i ana parirau ki runga ki a Ngā Wai Hono i te Pō. Nō reira, kua toru whakatupuranga ināianei te honohononga o tēnei rūruhi o te motu. He wā whakamiramira mō te tanihana nei, e hoki ai nā mahara o Kuini Nāwai ki tōna kuia a Te Arikinui Te Ātairangi-kāhu i noho tata me Kahurangi Iritana. Te Arikinui hei patron, ka noho ko Iritana te pou o te whare o Te Kōhanga Reo. Ka mutu ka mate ana a Te Atairangikaahu, ā, ko Kīngi Tūheitia tērā i kaha piri, piri, piripiri pono nei ki a, ki a Iritana. Nāna nei i tautoko ki te whao i tētahi ara matomato mō te anamata o te mātauranga Māori. Hei aha māku ngā kōrero a ngā Pākehā nei. Ko ngā kōrero e whaka, e, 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 e whai mana ana, ko ngā kōrero mai i ngā kohanga whānau. E whakakipakipa ana i nā ahuna tamariki kuia anō hoki o te kōhana reo. I tēnei rangi anō hoki ko nā kōhana reo o Ngāti Kahungunu i tuku roimata mō Kahurangi Iritana. Ko ia tērā kua para nei te huarahi mā tātou i roto i ngā tini mahi. Tērā te whakatipu i te kōhana reo i roto i a rātou. Ko te mea i roto i taku manawa, i roto i taku hinengaro, kei te takoto mai ia i te mahau o te whare me te kite te hua o ona mahi. Ko ona whakareretana hei hirini mona reanga whakatipu. Nō reira, kai, kai te rono koutou i, te, i ngā karana e karanatia ana ki te kura tawhito o Kahurangi Iritana, arā ki a Hukarere, katahi anō ka whakaeke mai ki runa i te marae, a te ope whakamutuna o tēnei rangi. Āpiti atu ki tērā hei āpōpō, hei te hāwhe pāhi te ono i te ono karaka i te ata, ka kawea a Kahurangi Iritana ki tōna marae, ki Rāhui, i Tikitiki, ki te pae o Hikurangi Mauna, Hai te Paraire ka whakahokia ki te kōpū o te whenua. Scotty. Tēnā koe Timoti e mihi ana ki a koe ēnā whakamārama. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā pānui hokohoko, kua puta he waiata hou i tētahi o ngā rōpū ā-whānau o Whanganui, ana ko te ingoa o te waiata nei ko For Our People. Hoki mai anō ki Te Karere i Waitangi 2025. Kāti kua puta he waiata hou i tētahi o ngā rōpū ā-whānau o Whanganui, ko te ingoa ko For Our People. He waiata ia tēnei e whakanui ana i a Toitū te Tiriti me te mana motuhake, tae atu rā hoki ki te Māoritanga. I kōrero atu rātou o te whānau ki a Lineni Tuitupou e pā ana ki te ara i whāia e rātou kia oti ai i a rātou te waiata nei Ki ō rātou whakaaro mō te rā o Waitangi, tae atu rā hoki ki tā rātou tū ki te konohete Paepae in the Park āpōpō. Come on up. He pēne nō te hau kāinga e kawe ai ngā waiata rekereke o Whanganui ki te motu. Ko tō rātou waiata Come On Up. Come on up now. See you when we get there. Come on up now. Going that way. He waiata i titohia tō rātou pāpā Nā, ka whakahōnore i a ia me tōna waiata tuku iho. Ko tana tino hiahia mō tātou te whānau kia whakakotahi anō, ā, kia haere tonu ngā mahi o tō mātou nei waiata, ā, otirā kia ū ki ngā kaupapa kua waihotia tō mātou nei pāpā. Nāianei ko tō rātou waiata hou, For Our People, he waiata i whakaihi i te iwi Māori kia ū ki tō rātou mana motuhake, Kia toitū te Tiriti. Mō tā mātou nei tamariki, hoatu ki a rātou te mātauranga, ā, kia ū, kia whakapono ki ō mātou nei, ā, ngā mahi o ō mātou nei kaumā, ā, mātua tīpuna. He waiata i whakaihi anō te hīkoi ā-motu, he kaupapa e whakamīharo ana e rātou. We all support the movement, um, the majority of us we're all part of the hīkoi. Ka whakangāhau i te hau kāinga. Nā, ka whakangāhau anō ki Paepae in the Park i te rā o Waitangi. A few of us have played there with different bands so to go there and give back this year is something we've been really looking forward to. Kua tae te wā mō rātou ki te tū ki ngā kaupapa nui. Stand up, stand up, toitū te tiriti mana motuhake. One love is probably one of our big goals to, to, to be honest. Um, it was one that we put out really early on. Mā te hunga whaiwhai, he whāinga ka tutuki i roto i ngā tau tata nei. Lineni Tuitupou, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, e tino whiti ana te rā ki runga i te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi i tēnei rā nei, ka pēhea a ngā rā e tū mai nei, anei ngā huarere. Koinā tā te karere i Waitangi i tēnei rā e te iwi, rā nui āpōpō, ko te rā o Waitangi, hono mai anō ki a Te Karere kia mōhio ai koutou ki ngā nekeneke me ngā nukunuku katoa i roto o Waitangi hei te rā nui āpōpō. Tūrou Parea, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.